Tini ang aini bo media ni biskang kok sa tongo. Phatharni phainai romwi phatharni borokno no brale asroi rinai. Sinio ta boro elaka o are khe chwngno noroi phaimse khe bo nani elaka o, o jang twisa man berai phaimse, bo bole twisa man berai phaimse sio chwng. Kintu are pho nung saya khe siya khe le. Nrok para khom bro saya khe siya. Sei rokom tini Agartala, tini Kanchanpur o bangma jaga to ang miya khe DM no chithi soyo. DM, SP, SP North, SDM, Panisagar, Kanchanpur. Ang chithi soyo. Illegal migrant rokno identify kheye roni dai phri phri twiklai nungthu. Ebong Purnalal Chakmani ang kau sao. Media o openly ang phai kau sa. Je Purnalal Chakma ekjon bekti, bong Bangladesh ni nagorik, Tripura o phaiye bo bibhinno officer rokno yak twiye Tripura ni citizenship snamye Bangladesh ni bo bro rokno ro illegal babe bo da phaio. Abo proman chomaya. Satnala o boktomo oyo Phalgunjoi para o keha Buddhist rokni keha matang songstha khe amo kam tangnai rok labour rokno identify khe. Chini roni Anando Bazar ni media rok koine koitham thang. Abo report pho twi biha, aini thi proof pho to. Ang copy samya, aini thi proof to. Abo je me nai na kok proshno so anu broni phai. Nini muk ma. So pai khe bung kok bui masa. Brekhe phai phimi nung le spon de yo phai phimi. Hi so ha. Bung ma sa ang le bo Purnalal Chakma bai khe document khe boro Tripura ni matang khe nai hiya ang le bung bai stay o. Brang phone khe le mo recording pho mai ha bini mobile sio. Abo bro hani photo pho mai ha. Thik ase, chwng Chakmani birudde kau samya. Na Bangali ni birudde, na Chakmani birudde, na Hindu, na Muslim, na Christian. Kehani birudde kau samya.